Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Terpaksa saya melawan sama yang dua. Kalau emang ini keinginan abang, tekad bulat, abang pengen berjodoh sama Nilam Sari, saya bertolak belakang keinginan abang. Dan mohon maaf, saya lawan abang karena abang tahu saya. Siap-siap, ditunggu, ditunggu, ditunggu. Awas, hati-hati dia, waspada, waspada. Terima kasih Bu, Bu Ed. Terima kasih Bang. Ayo maju, mana Bapak Bu Ed? Terima kasih Bang, terima kasih banyak. Ayo maju, ayo maju, maju. Bapak sudah juga maju, ayo. Hati-hati nak, waspada, waspada. Ya. Yeah. Ayo. Lu adek gua ada segitunya. Terima kasih Bang. Ayo. Siap-siap kalau menawar, siap-siap ayo. Terima kasih Pak Haji, terima kasih banyak Pak Haji. Ayo siap-siap apapun sahabat yang mau nawar, siap-siap. Ditunggu, ditunggu, ditunggu. Ayo, ayo. Awas, awas, ayo, iya. Awas, hati-hati, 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 hati-hati. Awas, awas. Ayo siap-siap, ayo masih ditunggu, ayo siapa saja mau ibu mau bapak silakan. Ayo, ayo, ayo. Ayo siap-siap, ayo mau naruh siap-siap, ayo mana bapak kita? Iya. Ayo, ayo maju, ayo maju, siapa saja maju, ayo maju. Jadi, lu adek gua. Lu apa keluarin golok dari dalam? Jangan lagi lu. Adek gua. Siapa yang menghalangi urusan gua? Gua sama babi buta. Ini hari disaksiin sama Kagak Suan berserta keluarga Bapak Haji Ali Bunda Haji. Ada apa gua? Eli, keluarga besar 7 saudara berserta keluarga. Ayo, silakan dulu abang gua di abang nih, abang lu. Tunggu gua. Awas padanya, hati-hati, awas, awas. Jaga keselamatannya, awas gua. orang tua. Ajarin, ajarin, biar dia kawin abang. Lu anak kecil jangan lawan gua dulu. Ini sikap orang tua. Ini sikap adek yang dari kecil saya gendong ngelawan sama saya. Dede, ajarin abang lu. Kenapa ngelawan gua? Agus, lu sampai pertumpahan darah sama keluarga toh. Mak, kalau ada emak nurutin saya, nggak begini mak jadinya. Dede, ajarin dong mak. Kawinin gua nggak lu? Udah gua nggak bisa, walaupun gua dibunuh mati sama lu gua nggak mau. Mak, nggak mau. Ini mah di lebak ini mah banyak yang nyaksin di depan. Anak yang minta kawin, orang tua punya hak. Itu mah emak mau ngambil Bang Aryan kek, Ganesha ke NBK kek. Gua udah nggak sanggup. Kawinin saya. Nggak sanggup, gua nggak sanggup. Mana sertifikat bapak? Surat, surat, surat. Nggak ada, Agus. Bohong. Gua udah titip sama bapak aja yang bewok, kapira di rumah mah dimakan rayap. Dek, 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 sertifikat bapak mana? Nggak ada, nong bilang nggak ada gitu, nggak ada. Nih, gua acak di lemari, kalau nggak ada, gua gambarin lo. Awas ya, gua acak-acak lo. Diam lo, diam. Ya kan, jadi abang lu kenapa jadi begitu? Iya, mak. Memang watak Bang Agus sengke itu nggak ngerti. Ini dia. Bang, sertifikat. Agus, sesemberikan bapak lu jangan dibawa, Agus. Ngomong nggak ada lemari diacak nih, tuh. Atas nama Limun Kang Urut. Itu nama bapak lu namanya Bang Limun Tukang Urut, itu laki gua. Jangan, Dede, jangan ketawa. Gua gamparin lo. Emang itu gua laki gua, Agus. Bapak lu itu bapak lu, Gus. Mak, ma bohong. Mana itu? Diam, diam, situ diam. Diam. Lu diam. Gua periksa dulu. Jadi lu nang di. Kalau kira-kira dijadiin cair, jadi duit jadi nggak ada? So, sertifikat hak milik atas nama Limun Kang Urut. Benar ini. Waduh, ini benar sertifikat Limun. Sarti mama saya. Ini mah bapak saya, Limun Kang Urut. Itu bapak dia, bapak. Ini namanya sertifikat ini. Sertifikat sarti. Jadi di sarti jadi diikat. Sertifikat. Tuh benar. Dah, cing ya. Kira-kira jadi duit ya? Jadi ya. Tenang, kalau gua ada cair mau gua ingetin dia. Gak ada yang percaya, gak ada gak gadean. Agus. Apa? Seperikat bapak lu jangan dibawa. Sertifikat, seperikat, seperikat. Oh, mau ngeica. BPKB mendikit. Daripada itu mau dibawa mendingan barang gua gak ada ini. Ya. Nih, ini sertifikat saya bawa ke Cengkareng ke rumah Bapak Haji Ali, Bunda Hajah. Sini gua lihat ini. Enggak dikasih. Enggak, gua cuma ngeliat ngunjukin hurufnya. Sini gua pegang dulu sebentar. Awas ya nggak dikasih ya. La ilallah, Agus. Awas. Tuh nama gua nih ya, tuh di, ya coba. Di surat ini. Ya, coba ayo. Nama gua Sarti bin Benjol. Tuh ya. Laki gua tuh namanya Bang Benjol. Nah, sekarang begini, Dedi. Nih, Dede. Dengar ya. Apa yang abang lakukan lu jangan halangin ya. Dedi, gua titip orang tua. Ah, gua titip orang tua. Terus kagak. Agus. Dek, Dek. Titip orang tua baik-baik ya. Jangan cari keberadaan abang di mana ya. Benar-benar kejam itu anak. Bapak Haji Ali Bewok. Benar-benar anak yang durhaka itu anak. La ilaha illallah. Surat tanah dari bapaknya dibawa pisah. Bang, Bang Ali mak, abang saya kejar nggak ada, jauh larinya kenceng. Udah susah, udah jatuh di dampal tangan abang lu, nggak mungkin balik kembali kepada mak. Sekarang begini. Iya, toh. Sejauh-jauhnya abang lari, pasti ya saya akan kejar mak. Bener, toh. Udah ini hari saya mohon izin sama mak ngejar abang mumpung belum terlalu jauh. Lu intilin, lu intilin. Paling juga di pemantok di Cengkareng di rumah Bapak Haji Ali. Bye bye, biar ketemu ya tong ya. Ya udah saya minta izin saya ngajar abang ya Maya. Tong, bye udah, bye, ya, tong. Kunci, jaga Maya, jaga kesehatannya. Kunci. Bang, bang, bang. Emang abang lu mau begitu? Emang tadinya gua lagi buntingnya makan tawon sih ini anak. Menjaga, kalau begitu mau gua matiin tuh anak sial. Kalau begitu mau gua bunuh, gua bawa ke Mitra Wasada. nggak bisa ngomong mitra gue sadar. Enong yuk. Kaki gue sakit ini, la ilaha illallah. Gusti.